Honfleur. L'ombre d'un grand nuage sur l'eau comme une île. L'estuaire est plus beau qu'aucune fiction. La vieille navigation a des ailes parmi la ville. Après les toits salés commence le grand foin. Les fermes sont là dans le bleu des herbages. L'odeur des pommes vient de loin, se joindre au goudron des cordages. Je n'ai pas vu la fin de mes ravissements. Honfleur tout en ardoise, pourtant je suis né aux villes riches d'éléments, nombreuses, bien assaisonnées. Sont-ce des toits vieillots qui se pressent si fort, ta petite marine et la campagne verte que je chéris, ou bien ton port qui te fait toujours entrouvert? Rien que de bon, de pur pour cette ville-ci. Moi qui suis pour jamais voué à la chimère, je l'aime simplement. Ici, qu'on aime son père et sa mère. Ex-voto. Notre-Dame de Grâce, c'est toujours dimanche, riche d'encens, d'ombre et de feu. Les tout petits 3 mâts dans leurs bouteilles blanches naviguaient sur un peu de bleu. Parmi la bonne odeur d'une éternelle messe, pleine d'étonnements muets, mon enfance craintive a guetté ce jouet, qui n'est que pieuse promesse. Joujou dans la chapelle, étonnant ex-voto, incompréhensible merveille. Je te tiens dans mes mains, ce soir, petit bateau, enfermé dans une bouteille. Et si mon âge à moi comble les vœux ardents, que fit une gamine ancienne, la bouteille dévote et son bateau dedans, aujourd'hui seulement est mienne. Mon enfance a jeté la bouteille à la mer. Le temps enfin me la ramène. Voici, pour oublier le présent doux amer, tout le charme dont elle est pleine. Car la même surprise étrange qu'autrefois me tient devant cette relique, qui couche avec grand soin, légèrement oblique, sur son pied poussiéreux de bois. Le 3 mâts compliqué, dans la bouteille ronde, dont les reflets imitent l'eau, semble, l'avant tourné du côté du goulot, faire à jamais le tour du monde. Ouais, je sais, le miracle est artificiel. Qu'importe. Dans les 3 espaces, n'a-t-on pas fait entrer, aux chapelles de grâce, toute la mer et tout le ciel? Je regarde sans fin, perplexe, ému et sage, cet objet que je désirais. Dans le verre exigu, je fais un long voyage, bien plus beau, certes que les vrais. J'oublie à contempler les Méditerranées, les îles, les ports inouïs, où mes ambitions étaient promenées, connaître tous les pays. Dans ma bouteille fée, on voit tempête noire, ou bien grand calme sans couleur. Des apparitions, et toutes les histoires, des vieux matelots de Honfleur. On voit les continents désirés sur la carte, les océans, tout ce qu'on veut. Pour que l'esprit s'embarque à toute voile et parte, il suffit de ce peu de bleu. Car voyage au long cours qui jamais ne s'achève, croisière qui ne bouge pas, au creux du clair flacon, mon tout petit 3 mâts navigue sans fin dans le rêve.
ma maison. Toi que j'aime, je t'aime encore au mieux, ma maison. Dans le silence et l'or de l'arrière-saison. Plein de style, ô toi, témoin du 18e, ton esprit d'autrefois reste notre esprit même. Nous comprenons très bien quand l'horloge de bois, chaque heure donne encore de la voix. Nous comprenons très bien quand le lent crépuscule envahit l'horizon de sa rouge macule. Nous comprenons très bien quand un corps, le soir, sonne les siècles morts de tout son désespoir. Nous comprenons très bien quand, sur les nuits trop claires, se détachent en noir nos tilleuls séculaires. Ouais, si quelqu'un frappait à nos petits carreaux, il faudrait que ce fût un ancien héros. Je l'imagine à l'heure intime des bougies, alors que dans nos cœurs naissent des élégies. Ce serait un jeune homme abstrait, couleur d'éther, et j'ouvrirai sans père, disant « Entrez, RTR ». Pauvre morceau de bois qui n'était qu'une bûche, on avait mise dans un coin, au fond du cellier noir où maintes choses juchent, parmi des pommes et du foin. À toi, ce soir, l'honneur de l'ample cheminée, à toi les grâces du salon. Tu vas brûler afin que le temps soit moins long, plein des tristesses de l'année. Tu vivais autrefois à l'arbre, en quelque près, printemps aux bourgeons sans nombre, l'épais été, l'automne élégant et doré, l'hiver tout blanc sous un ciel sombre. Toutes les quatre au vent tu berçais les saisons, des vertes, la jaune et la blanche. Tu savais les secrets innocents d'une branche, qui valent bien ceux des maisons. Ce soir, tu vas brûler aux vieilles choses mortes. Les secrets ne sont pas finis. Tu savais qu'une branche, une fois sèche, porte autre chose encore que des nids. Il va naître de toi qui n'est plus rien, des flammes, beaucoup plus belles que des fleurs. Les flammes, purs esprits, elfes, démons, dieux, âmes, miracles de toutes couleurs. Quand tu ne seras plus qu'un vieux reste de souche pour rejoindre encore un tison, tu deviendras pareil au sous-bois où se couche un soleil rouge à l'horizon. Lorsque la flamme saura terminer ses désastres, tu seras quelque chose encore. Le tison, en mourant, fait de tout petits astres, étincelles d'argent et d'or. Et si tu contenais ces elfes et ces fées, ces étoiles, ce pourpre soir, tout ce qui va sortir de tes fibres chauffées, pauvre bûche du cellier noir, le feu qui va monter, le feu qui va descendre, sera l'ouvrage de ton corps, et tu te survivras après toutes tes morts, dans la noblesse de la cendre. Incantation. Feu, mon grand feu, simple et pur comme au temps premier de Prométhée. Feu, mon grand feu, doué d'ailes, dansant,
surnaturel. Feu, Dieu. Feu si vieux et si jeune et qui n'a pas daté. Feu, mon grand feu. Feu, ma grande âme. Au fond de l'âtre noir. Feu, ma grande âme. Feu, qui fait le miracle éternel de la flamme. Feu, le même depuis toujours, jamais pareil. Feu, ma grande âme. Feu, lève-toi, apparaît pour sacrer la maison du prêtre. Feu, lève-toi, pour mettre dans le ciel un panache à mon toit, briller dans le logis fermé comme une fête. Feu, lève-toi. Paris. Que de gens t'ont chanté, Paris. Gens de misère et de liesse. Mais de toi l'on est tant épris qu'on croit inventer sa tendresse. Qu'es-tu cependant, après tout? Et quelle est cette âme qui hante maisons et monuments debout autour de ta scène rampante? Paris, fer et pierre, parfum, de roses et d'ordures. Toi qu'on aime comme quelqu'un, et d'un amour qui est toujours dur. Souvent tu nous as fait du mal, même à nous, riches et prospères, que des fois notre pays loyal marcha sur ton nid de vipère. Mais on ne peut pas te vouloir, trop égoïstement l'on t'aime, dans la joie ou le désespoir, en toi chacun s'aime soi-même. S'aime soi-même et voir autrui, car c'est autrui qui fait la ville. De quelle nature subtile, de grands cœurs qui battent dans ton bruit. Savons-nous si tu nous fascines par tant de grands rêves, ou si c'est qu'entre tes pavés croissent nos mauvaises racines? Le grandiose et le petit, pensée, art, plaisir, crime, histoire. Ouais, quel que soit notre appétit, tu nous sers à manger et boire. De Notre-Dame où chaque tour unit le chimère avec l'ange, nous dit ton étrange mélange d'esprit, de chair, d'horreur, d'amour. Ah, que par toi la terre crie, tu règnes partout de moitié. Paris, cerveau de ma patrie. Paris, cerveau du monde entier. Rédemption. Contour presque immatériel. Debout dans l'île, Notre-Dame, sur le rouge couchant du ciel, s'élève en priant comme une âme. En son long reflet dérangé, seconde inverse cathédrale, dans les remous du fleuve pâle, ne cesse jamais de bouger. C'est l'heure des grandes féeries, premières ombres errant, et des lumières se mirant, rouge, verte, verrerie. Comme nul ne regarde rien, sinon moi, rêveuse qui passe, tout ce spectacle m'appartient, avec son drame, avec sa grâce. Les yeux tournés vers cela, je dis à Notre-Dame noire, au feu mouvant, à l'eau d'ivoire: ô beauté du soir, je suis là.
Mademoiselle Chauvelot. Je salue aujourd'hui toute petite Odile, aux 3 mois qu'une foule amoureuse défend. Voici donc commencé, aux yeux de tous, l'idylle d'une mère et de son enfant. Je regarde vos mains, vos pieds de poupée, votre minime corps au chaud dans des blancheurs, une si faible place est par vous occupée, ô vous qui remplissez des cœurs. Vos 2 yeux d'azur lisse sous le regard des vies, toute une âme à venir secrètement y dort. Vos 2 yeux d'azur lisse, ils regardent encore dans l'infini d'avant la vie. Petit bébé et femme de main, votre âme et votre corps pèsent si peu de choses que l'on peut vous asseoir dans le creux de la main, guère plus lourd qu'une rose. Vous êtes tout, pourtant, qui semblez n'être à rien. Vous qui continuez une double famille. Odile, votre nom seul sans l'Alsace. C'est bien. Soyez grande, petite fille. Ressemblez à la Saint-Auguste, s'il se peut. Pauvre petit poussin parmi son duvet pâle, puisque vous porterez un nom de cathédrale. Soyez haute sous le ciel bleu. Le poète est peut-être une espèce de fée. Je pose mes 2 mains sur votre frêle cœur, ô dame des 3 mois, d'un bonnet rond coiffé. Je vous souhaite le bonheur. Harpe, fille d'or de David qui jouait de l'harpe. Des siècles, sur ta race, on fait passer la mer. Pourtant, blonde aux yeux bleus de Paris, au teint clair, c'est encore l'archaïque orient du désert qui frise tes cheveux tordus comme une écharpe. N'es-tu plus une enfant du peuple élu de Dieu? N'est-ce pas l'Yahvé des aïeux que tu loues? Quand, la harpe à l'épaule, instinctive, tu joues, sans savoir quel passé sculpta les blanches joues, te fit comme elle, et ta belle bouche ébreu. Ouais, lorsque, doucement câline, dans l'espace, tes mains prennent les sons, elles qu'on ne voit pas. Quand tu presses ton jeu de cordes dans tes bras, ta musique à l'élan, dans ses hauts et ses bas, qui fit chanter David vers la sublime face. Yvonne Astruc, une main traînant l'archelon, l'autre en transe qui vibre et bouge. Être, esprit, âme du bois rouge, martyr dans l'état second. Aux figures de cathédrale, courtes sur des pieds écartés, au bord des violons hantés, fait flotter une tête pâle. Tes yeux fermés de séraphin, passionnés de la musique, font physique et métaphysique notre tourment à nous, sans fin. Notre tourment devant l'orage, bois verni, cordes et crins clairs, qui, d'après la sublime page, se déchire au bout de tes nerfs. Autour de toi sont les fantômes de ceux dont tu te fais la voix, par ces cordes et ce bois qui jette nos fronts dans nos paumes. Or, salut au magistral jeu, tout le monde te crie de joie et plainte. Salut au visage de sainte qui s'offrit pas mais pour son Dieu.
Puis, la sainte fougueuse et triste, ayant donné tout son tourment, que soit notre violoniste une femme, tout simplement. Symphonie fantastique. Ne craint-il pas, ce chef, la mesure qu'il bat, lorsque Berlioz se déchaîne, alors que la musique invisible et prochaine ouvre le génial sabbat? Ce n'était d'abord rien que des notes câlines, des rêves, des bergers, un bal. La valse démodée enfle les crinolines. Mais le bal va tourner au hideux carnaval. Marche au supplice, éclate. Et que la voix des cloches soudain scande un dièse iraille. Nous sentons se lever des fantômes si proches qu'ils frôlent notre cœur serré. Nous écoutons, raillés, déformés par les cuivres. Dièse iraille, dièse ila. Au secours, devant nous, démons, chimères, guivres, sautillant dans les flammes, là. Arrêtez. Vos danses et grelettes font s'entrechoquer nos genoux. Voulez-vous qu'à la fin s'échappe les squelettes que nous cachons au fond de nous? Berlioz leur fait signe. Entrez donc dans la danse. Débarrassez-vous de vos peaux. Venez s'apprendre part à l'infernale transe et sautez avec les chipos. Non, non. Que le silence advienne et nous rassure. Cesse de leur donner le ton. Chef, ô maître sorcier, prince de la mesure, laisse retomber ton bâton. En l'honneur de Jean-Sébastien Bach. Jean-Sébastien Bach, père de la musique, inépuisable source aux murmures sans fin. Ici je te salue, immortel séraphin, qui ne laisse en nous rien vivre de physique. Touchant le bleu du ciel, toute sculptée à jour, ton église de son s'élève, magistrale. Et quand nous pénétrons dans cette cathédrale, nous croyons en un Dieu de justice et d'amour. Credo, chante ton œuvre à nos siècles athées. Credo, je satisfais poésie et raison. Credo, en moindre page élargit l'horizon. Credo, tout l'infini s'ouvre sur mes portées. Au travers de l'orchestre, heureux, souvent joyeux, sur mon clavecin grêle et sur mes grandes orgues, je chante et, doucement, je fais pleurer vos yeux pour calmer vos chagrins, vos orgueils et vos morgues. Je fais lever vos fronts vers d'autres absolus. Loin du monde discorde, mon souffle vous emporte. Venez communier avec des cœurs d'élus à ma perfection sereine, chaste et forte. Les miracles des saints, chaque jour je les fais. Les âmes, à ma voix, toutes deviennent belles. Mes épaules, soudain, ne sentent plus le fait de vivre, mais le poids formidable des ailes.
Venez tous, le chemin de la vie est peu sûr. Prenez-moi par la main pour passer le portique qui mène par le juste et l'abstrait et le pur vers la divine horreur de la mathématique. Et nous répondons: ô bac, nous voulons bien. Veuille nous prosterner dans une extase austère. Fais taire autour de nous tout ce qui doit se taire. Sois notre conseiller, sois notre ange gardien. Le monde où nous vivons se meurt d'être si triste. Accorde nos esprits à ton sublime là. Viens nous persuader, au bac, de l'au-delà, auquel nous voulons croire et qui, peut-être, existe. Hésitation. Cathédrale debout sur l'horrible présent. Légèreté de pierre aux longues avenues. Orgue à mille tuyaux du silence écrasant. Avec ton verre en feu pris dans tes pieds renus. Allant rouge et bleu de tes vitraux foncés. Parmi ton ombre, enfin, nos âmes sont chez elles. Ainsi que sous cet archange offensé qui retrouvent ici la place de leurs ailes. Mes yeux comptent les rangs de colonnes qui vont, une à une, faisceaux serrés, piquets de cierges, rejoindre avec l'encens la nuit de ton plafond, où flottent doucement les saintes et les vierges. Grand passé, Moyen-Âge hermétique et fleuri, satanique, angélique, ô très pur, ô terrible, cathédrale, tu n'es tout entière qu'un cri, jeté par les humains perdus vers l'invisible. Cri de ma race, cri de mon être qui court, aveugle et les bras fous vers le ciel ou l'abîme. Je meurs de t'adorer, moi perdu au sublime, ô exaltation, amour, amour, amour.